Passiamo ora a presentare la squadra dei locali. La Pro Pace Montise. Numero 4, Michele Anelli Monti. Numero 11, Alessandro Bagris. Numero 12, Gianmarco Barilla. Numero 13, Jacopo Galateo. Numero 15, Andrea Armato. Avete vinto? Ma ieri dice. Esatto, esatto. Dai via, dai via, dai! Erano fatti questi. Adesso non buttare via falli! Non buttare via falli, Alessio! Aspetta i passi. Bello. Bravi, bravo. Vai, vai. Due tiri se gli erano passati. Ti manchi che primo tempo, primo tempo duro. Ma i dura mia tempi cusì, i xe solo in sete. I xe solo in sete, i falli. fare el falo, fare el falo, dai, dai. Dai, va avanti. Vado, vado. Jacopo, non puoi stargli dietro, stai davanti, dai! Lotta! Fatevi vedere, dai. Dai, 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 dai! Dai, Ale! Dai, dai! Del peso, mi sembra. Su, su! Vai via, vai via, vai via, vai via! Madonna, Alberto, ma che sbaroni per... Dai! Tagliata. Aiuta, aiuta. Dai, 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 dai. Bravo Jacopo, dai! Dai, dai, dai! Grande Michele! Basso! Chiusa gli occhi, vero? Dai, Ale, dai, Ale! Dai, sveglia, sveglia, dai! Dai, verde, verde! Torna, veloce! Di chi è l'11? Blocati, blocati! Dai, dai, difesa! Dai, difesa, forza ragazzi, dai! Basta, basta, basta! Difesa! Via, via, dai, dai! Metici la mano! Fallo, Ale! Dai, Ale, non importa, dai, Ale! Tira, tira, tira! No! Dai, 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 Martino, dai! Adeso diventava un masacro. Madonna, che Otto fuori, otto fuori! Dai, dai! Bravo, bravo, sì! Su! Dai, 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 lotta, lotta, lotta! Via, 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 via! Bella palla, bella palla! Bene, Jacopo, dai! Perché la palla, ma dopo, cioè, Dai, dai, dai! Buona, dai, dai, dai! Dai, Martino! Stiamo attenti. Giù, giù, dai, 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 dai! Dai, ragazzi! Dai, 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 dai! Dai, su, su! Dai, Bravo! dai, dai, dai! Lui ci va dentro. Ah, va dentro. Bravo Alessio, bravo Alessio! Buona difesa, dai! Buona difesa, dai ragazzi, forza! Dai Alessio, dai Alessio! Facci vedere, facci vedere. Aiutalo, aiutalo Alessio. Dai, Michele! Alessio! A rimbalzo bene, ragazzi. Dai Alessio, dai Alessio, dai! Andare fuori. Perché non? Bravo Gio! Bravo Gio, bravo! Dai Giovanni! Sì! Dai, rimbalzo, dai, rimbalzo! Dai, Jacopo, tienilo lontano! Dai, dai! Buono, buono! Dai, buono, Michele! Dai, Michele! Dai, 2 su 2! No! Dai, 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 dai! Luigi! Su, su, su. Bravo, Alessio! Calmo, Luigi, eh. Dai, su, su. Dai, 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 difesa! Bravo, Alessio, bravo, Alessio! Alberto, urta, urta! Urta anca ti, Alberto! Dai, dai, dai! Alberto! Jacopo, no, Alberto, urta! Alberto, urta de più anca ti! Cioè, li avete veramente istigati? Ma istigati, cavolo, cioè. Bravo! Avete sbagliato a continuare a urlare contro gli altri. Poi fate quello che volete. Cioè, pare che chiami comprare 300 sulle patatine, digo, cioè. Piega le gambe, Alessio! Piega le gambe! State sbagliando. Avanti, dai! Buona difesa! Via, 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 via! Va dentro, va dentro! Dai, chiuso! Via! Dai ancora, dai ancora, dai Alessio, dai! Su, su, su! Segui il rimbalzo, Marco, segui il rimbalzo! Dai, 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 dai! Ce n'è uno libero, Johnny! Alberto, va in mezo, in mezo, in mezo, Bravo, in mezo, Joe! In mezo, in mezo. Anche questo! Andiamo avanti! Avanti, Vai via, vai via, vai via! Bravo, bravo, bello scarico! Chiuso! 10 secondi! 9, 8, 7, 6, 5! No fallo, no fallo! Dai, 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 dai! Fallo! Finita! Che bello! Dai, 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 dai! Bravo Giovanni! Dai, dai, dai! Bravo Giovanni! Dai, Ale! Dai, rimbalzo, Jacopo! Bravo, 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 bravo! Su, su, Ale! Dai, dai, dai! Alessio, non ce la fanno più, dai! Alessio, non chiudere il palleggio, non chiudere il palleggio, perché non hai deciso cosa fare. Dai, forza! Dai, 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 dai! Vai, Berto, sua! Sua, Berto! Sì, dai! Bravo Giovanni! Perché ha rotto il palleggio? Dai, dai, dai! 3 secondi in area. Bravo Alessio, dai, giusto, giusto, dai! Va bene, va bene! Sì, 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 sì! No, ma dai, dai. No, nel senso che non ho messo dentro, ma Bravo! Dai, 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 dai! piano. Dai, ribalto! Andrea! Andrea, non farlo entrare in area, dai! Dai, tienilo là. Sì! Dai, Jimmy! Dai, Rima, dai, Rima! No falli, no falli, dai, Rima, dai, dai, dai! Dai, rimbalzo subito, Iapo, dai, subito! È un tiro solo, Jimmy! È un tiro solo! Dai, dai, dai! Bravo, bravo, bravo! Piano, piano, piano! Su, su, su! Tenete la palla, vai, 40 secondi. Jacopo! Rimbalzo forte! A rimbalzo forte! Pronto, Jimmy? Calma, calma, bravo Andrea! Tenetela! No fallo, no fallo! Poi lunga, Rossi, testa! Dai, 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 dai! Non è finita, non è finita, dai! Taglia fuori, Andrea! Tagliare fuori forte! Ragazzi, non è finita, eh! Dai, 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 dai! Dai, dai, go!